Verið velkomin í Eðlisfræði. Hérna, ég heiti Svavar og ég vinn í Fablab líka. Einhver ykkar kannast ég við. Já, við munum fara í gegnum sem sagt hvernig allir hlutir í alheiminum hreyfast og hvernig allir hlutir geyma í sér orku og færa sín á milli. Þetta er mjög vítt og mjög gagnlegt og mig langar að sýna ykkur svolítið sem sagt tilgangi með þessu, hvað er hægt að gera við þetta. Þetta er alveg gífurlega öflugt sem við erum að fara að læra. Þannig ég ætla að byrja bara á að sýna ykkur smá já, þarna er músin. Bara svona til hvers erum við að þessu. Þetta er ekkert rosalega auðvelt, en þetta er sko, ganga hvort við fáum hljóð. I'm a physicist. Nei, fáum ekki hljóð. Við fáum hljóð. And some people Nei, sjá. people ask me the Ok, hann er það. Hvað er eðlisfræði? I'm a physicist, and some people ask me the question, what has physics done for me lately? Do I get better color television? Do I get better internet reception with physics? And the answer is yes. If you want to understand the future, you have to understand physics. T-minus 90 seconds and counting. All systems are go. We're about 90 seconds. 7, 6, 5, booster ignition, and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for mission. In the last 300 years, we have discovered the laws that govern the universe, in all but the most extreme conditions. I think there is a reasonable chance that we may find a complete set of laws by the end of the century if we don't blow ourselves up first. You see, physics is at the very foundation of matter and energy. In other words, almost everything at some point or other can be traced to a physicist. There's literally, maybe not a handful, but a few dozen people, scientists all, in the history of our planet, who have discovered everything important. And every other billions of the people have just glommed onto that, or else we would be sitting in rolled up balls of dirt and eating straw. Yeah, that is accurate. If you read history books, you think civilization pivots on what conquerors did, or leaders, or politicians, and civilization as we have come to know it and understand it pivots on the work of singular people who have preceded us that have changed the course of how we have interacted with the laws of nature. Science is more than a body of knowledge. It's a way of thinking. We live in an age based on science and technology, and if we don't understand it, then who is making all the decisions about science and technology that are going to determine what kind of future our children live in? When you realize what is possible technologically, culturally, it influences every other aspect of your life. Sem sagt, ég ætla að hafa þetta á mér. Þetta er ansi víðtækt og þessi eðlisfræði sem við erum að fara að læra núna er líklega svo gagnlegasta sem þið munuð nokkurn tímann læra. Hún hefur allavega verið gagnlegast fyrir mig og ég get sýnt ykkur nokkuð dæmi úr smá kynningu sem ég hef verið með áður. Ég veit ekki hvort einhver ykkar hafi séð
áður sem ég gaf nafnið öflugasta verkfærið og öflugasta verkfærið að mínu mati í öllum vísindum og tækni diffurjafnan og ég veit ekki hvað þið eru taka mikla stærðfræði en sem sagt það eru jöfnur sem byggja á diffrun og og þær jöfnur lýsa öllum hlutum í alheiminum öllu sem við sjáum, öllu sem við sjáum ekki öllum kröftum og plánetum, vetrarbrautum og líka örsmáum ögnum eins og atómum og líka litlu ögnunum sem byggja upp atóm og nokkuð dæmi bara það sem ég hef notað þessa eðlisfræði í sem þið eru að fara að læra eða eitthvað sem byggir á henni þetta er reyndar eitthvað sem er kannski aðeins flóknara en þetta var þegar ég var að hanna báta hjá Rafnar bátasmiðjunni í Kópavogi sem var í Kópavogi þarna er ég að reikna út sem sagt hversu mikla orku þarf til að knýja þennan bátskrokk áfram og ég er að gera það með því að búa til alveg gigantískt reikniforrit sem skiptir þessum sjó þarna upp í pínlitlar rúður og setur upp diffurjöfnu á öllum hliðunum á hverri rúðu og tengir síðan allar rúðurnar saman og við vitum eiginleika sjós og getum reiknað sem sagt bara þegar ég dreg þennan skrokk áfram þá getum við séð bara nákvæmlega hvernig alda myndast og sem sagt hversu mikla orku þarf og eru líka svona bátskrokka sem við bjugum til í alvörunni og ég var að draga í svona 20 metrar langri sundlaug til þess að prófa þetta í alvöru líka hjá bátasmiðjunni notaði ég svipaða aðferð til þess að skipta upp sem sagt eins og þessu stýrishúsi skiptaði ég upp í litla kassa setja upp diffurjöfnu fyrir styrk efnisins á jöðrunum á hverjum kassa fyrir sig eða þú veist tekniforritið gerir það fyrir mig en ég þarf að skilja hvað er í gangi og þannig finn ég út hvar er mest álag á stýrishúsið þegar báturinn veltur af því að hann verður að þola það að velta alveg á hvolf og komast aftur á réttan kjöl sjálfur og hann gerir það og við prófum það í alvöru og það var geggjað og sem sagt þegar maður er búin að læra að gera eitthvað svona sem öðrum finnst svolítið erfitt þá getur maður stundum fengið borgað fyrir að gera eitthvað skemmtilegt eins og þetta þannig er ég nánast óþekkinlegur með ekkert skegg og stutt hár að prófa þennan bát og þannig er annar bátur sem fór til hjálparsveit skáta í Kópavogi annað dæmi svona eðlisfræði útreikninga er þessi extrusion dísa fyrir silikon til þess að búa til gervifætur og hún byggir á sem sagt sko við lærum einfaldasta formið af þessum hreyfijöfnum og svoleiðis í þessum áfanga og svo upp í háskóla þá lærum maður sem sagt kalkulus útgáfuna sem er það sem maður notar í þetta flæðis stútur einhver hérna eru þrívíddarprentarar svona eðlisfræði sem sagt varmafræði er notuð til þess að þróa spísana á þrívíddarprenturum svo að hitaelementið sé rétt stillt og efnið er brætt við alveg akkurat rétt hitastig án þess að það brenni og svo þegar ég var að búa til kappaksturspíla í Háskóla Íslands þá notuðum við sem sagt jöfnur fyrir styrk efnis til að reikna út hvernig við ættum að hanna grindina í bílnum þarna er ég að prófa bílinn sem gengur fyrir rafmagni og þarna erum við að smíða grindina og hérna er ein nýjasta útgáfan og svo líka þegar maður er að hanna eitthvað eins og hans gengi minn sem hann
hans eina hlutverk í lífinu að lyfta vínglasi og gefa þið sopa, og hann í Fablab og þið getið komið og séð hann, og en hann þarf sem sagt mótorarnir í honum, mótorinn sem hér og lyftir honum, það þarf að reikna út sem sagt hversu þungur armurinn og sem sagt hvort mótorinn geti lyft honum, svo þetta virki nú örugglega, svo maður smíði ekki eitthvað sem bara virkar ekki. Svona duglegur. Ok. Gervigreind að miklu leyti byggir á líkandi fyrir jöfnum sem eins og þeim sem við erum að fara að læra núna, en það á svo sem ekki tengist svo sem ekki eðlisfræði beint, en þetta er praktískt dót sem við erum að læra. Hérna er bátasæti fyrir svona fjadrandi bátasæti sem sagt dempar högg á hraðbátum sem ég er að vinna í núna, og hérna er reiknað með svona jöfnum og sem sagt the suspension springs. Já. Og ég ætla að sýna ykkur, þannig er ég að pressa saman sætið og finna út fjaðurstuðlinn í því. Það rúlar. Já, og þannig er ég að mæla einlega demparans í því til að finna út, til þess að reikna út hversu mikla orku demparinn tekur í sig og breytir í varmaorku, og við erum að fara að læra um varmaorku. Og hérna eru svona megin jöfnurnar í meistaraverkefninu mínu, og þetta eru jöfnur sem eru að minnstakosti önnur þeirra í þessum áfanga, og í rauninni rosalega einfalt að eiga við. Þetta er bara svona algebra, sem sagt, ef þú vilt finna út hraðan hérna, þá bara þetta einangra vaffið í þessari jöfnu, og ef þú vilt finna, hérna er ég búin að einangra það í þessari jöfnu, og þessar jöfnur er ég að nota til þess að hanna bátasæti sem ég mun hugsanlega geta sótt einkaleyfi fyrir og stofna fyrirtæki út frá, og þetta eru jöfnur í þessu námskeiði, og þannig er ég að láta sætið detta til slow motion vídeó af því, og með lóð ofan á, og þetta er svona það sem ég hef notað þessa eðlisfræði í og er að halda áfram að nota hana í, og svo langar mig að setja þetta aðeins í stóra samhengið í eðlisfræði svona almennt. Hvar er músin mín? Þarna er hún. Hvar er eiginlega hérna er kortið af allri eðlisfræði, og við erum að fara að læra mjög mikilvæga hluta af þessu. So physics is a huge subject that covers many different topics, going from galaxies in the depths of space right down to subatomic particles. And if you don't already know physics, it's difficult sometimes to see how all of these different subjects are related to each other. So this is my attempt to show that in a map. So this is the map of physics. I hope you enjoy it. Physics can be broadly broken down into three main parts: classical physics, quantum physics, and relativity. We'll start with classical physics, and a good person to start with is Isaac Newton. His laws of motion describe how everything made of matter moves about, and his law of universal gravitation tied together the motion of planets in the sky with the falling of objects on Earth into one elegant and general description. He also invented calculus, a supremely powerful mathematical tool which has been used over the centuries to drive new physics. Calculus is really a part of mathematics, but physics and mathematics are inseparable. Maths is the language of physics, and you can imagine it like the bedrock that the world of physics is built from.
Newton also made strides in the field of optics, which is the physics of light and how it travels through different materials. It explains refraction seen in prisms and lenses, which are used to focus light in telescopes, microscopes, and cameras. Telescopes enabled us to peer into the depths of space and observe the wild array of objects there, and developed astrophysics and cosmology. Optics is closely related to the theory of waves, which is basically how energy can travel through disturbances of a medium, like ripples on the surface of a pond or sound through the air. Light doesn't need a medium to travel through. It can travel through the vacuum of space, but it still follows the same principles as all waves, namely reflection, refraction, and diffraction. This leads us to electromagnetism, the description of magnets, electricity, or more generally, electric and magnetic fields. It was a physicist called James Clerk Maxwell who discovered that these are two aspects of the same thing and derived the wonderfully elegant rules of electromagnetism and theorized that light was an electromagnetic wave. Electromagnetism also explains all of electricity. Jumping back a little bit, classical mechanics is related to Newton's laws and covers the properties and motion of solid objects, how they move when forces hit them, and what happens when they are joined together, like in gears or in buildings or bridges. Fluid mechanics is the description of flows of liquids and gases. Using fluid mechanics, you can work out how much lift is generated from an aeroplane's wing or how aerodynamic a car is. Fluid mechanics is notoriously difficult, mostly because the motions of tiny things like molecules get really complicated really fast, which leads us to chaos theory. Chaos theory is the description of large, complex systems and how small differences in initial conditions can lead to very different final outcomes. Thermodynamics is the description of energy and how it passes from one form to another. It also includes entropy, which is a measure of order and disorder and basically tells you how useful different kinds of energy are. Energy is a fundamental property to physics, and although I've written energy here, I should have written it everywhere on this map, because everything has energy. So that's all of classical physics. Okay, the picture of the universe we had around the year 1900. It told us we lived in a universe where everything ran sort of like clockwork. If you could measure everything accurately enough, the future was kind of predetermined. However, not everything was solved. There were just a few holes in experiments that hinted at something more. The orbit of Mercury was slightly too fast, and some strange things happened on the smallest scales with electrons and light, which were all unexplained. Physicists at the time thought that they'd solve and explain these problems soon enough, but poking at them, they unravelled the new domains of relativity and quantum physics and turned our understanding of the universe completely on its head. Albert Einstein was the genius who developed the theories of special and general relativity. Special relativity predicts that the speed of light is constant for all observers, which means that when you travel really fast, weird stuff starts happening, like time slowing down. It also states that energy and matter are different aspects of the same thing through the famous formula E=mc². General relativity says that space and time are part of the same fabric, called space-time, and that the force of gravity comes from objects bending space-time, making other objects fall in towards them. While relativity describes the very big, other physicists were busy at work on the very small in the world of quantum physics. Atomic theory probed the nature of the atom, and more detailed descriptions of the atom were developed, from a tiny sphere to electron orbits, to energy levels, and then to the electrons being wave-like charge distributions. Condensed matter physics describes the quantum physics of many atoms together in solids and liquids, and is where many great technologies have come from, like computers, lasers, and quantum information science. Nuclear physics describes how the nucleus of atoms behave, and explains radiation, nuclear fission, the splitting of an atom used in our nuclear power plants, and nuclear fusion, which takes place in the Sun and will hopefully soon be harnessed here on Earth. Particle physics probes even deeper to find the fundamental subatomic particles that everything is made of, and are described in the standard model of particle physics. And quantum field theory captures all of quantum physics and combines it with the special theory of relativity, and it's the best description of the universe we have.
Unfortunately, quantum field theory doesn't include gravity, and so physicists don't know how to join together quantum physics and the general theory of relativity, leading to the giant chasm of ignorance. One day in the future, we hope to close this chasm and come up with a theory of all of physics. We call it quantum gravity, and there are many attempts to do this. Some examples are string theory or loop quantum gravity, and there's many more. But quantum gravity isn't the only thing we observe but don't understand. There are also the major puzzles of dark energy and dark matter, which seem to make up 95% of the universe, so all of our physics only really describes 5% of what we know about, and everything else at the moment is a mystery. And there are many other mysteries out there, like the Big Bang, and no doubt there's things beyond that we don't even know that we don't know. Which gets to the lofty cloud which floats over all of physics, philosophy. Although many physicists make fun of philosophy, it's the big philosophical questions that motivate a lot of physics, like, what is the fundamental nature of reality? How come the universe even exists? Do we have free will if we're just made of physics? Or how do we know that the way that we do physics and science actually gets to the fundamental truth of the universe? And just why is all of physics like the way it is? Well, those are rather big questions, ones which we may or may never answer, but there's no reason to give up trying. After all, physicists are not quitters. And that was the map of physics. Ok, þetta sem sagt öll eðlisfræði og við erum fara að skoða sem sagt mjög stóran hluta af þessu öllu saman að einhverju leyti klassíska eðlisfræði, þar segja lögmál Newtons, þyngdaraflið, sem sagt bylgjur eins og ljós og varmafræði, og svo minnumstu aðeins á Einstein en hans kenningar eru svo einhvern veginn out there að það allir bara ennþá að reyna að átta sig á þeim. Og svo höfum við þetta hér í kringum árið 1900 þegar þetta allt saman var sett upp. Þetta það sem maður notar til dæmis við útreikninga í verkfræði og allt svoleiðis. Þá héldu allir að eðlisfræðin væri bara nánast tilbúin. Það væri bara örfáar fíniseringar eftir og svo bara galopnaðist þetta allt saman, og núna áttum við okkur að því að við vitum ekki hvað cirka 95% af efninu í alheiminu er. Þannig að það eru mjög spennandi tímar framundan í eðlisfræði. Ok. Þetta er svona stóra myndin og og með svona praktíska hluti. Það getur minnst á það þetta hérna, vitið þið hvað þetta er? Þetta er svona sem sagt það er risastór loftdæla eða vifta sem blæs upp og maður getur svifið. Það er svo mikið loftflæði að maður getur svifið eins og maður sé búinn að stökkva út úr flugvél. Loftið er á sama hraða sem sagt. Og að koma upp umræði á kaffistofunni hvort það væri gaman að setja upp svoleiðis hérna á Ísafirði fyrir ferðamenn eða eitthvað svoleiðis. Og ég var búinn að reikna þetta út. Það var bara tilviljun, af því að sem sagt mér bauðst fyrir 1 eða 2 árum að fá risastóra loftdælu sem var notuð til að dæla sementi í sementverksmiðju í Reykjavík, bara því að það þurfti að losa hana út til að skapa pláss fyrir verkstæði, og ég hugsaði hvernig í ósköpunum ætti ég að nota dælu sem er jafn stór og þessi stofa, hvar á ég að fá rafmagnið til að nota hana, og hvernig get ég gert eitthvað skemmtilegt úr henni, eitthvað sem svona ideali myndi skapa peninga, þegar ég á enga peninga til þess að kaupa þessa dælu eða rafmagnið eða setja upp aðstöðu. Þá datt mér þetta í hug, og ég með bara rosalega einföldum útreikningum þá reiknaði ég út að hún getur skilað nógu miklu loftflæði fyrir þetta.
En ég komst líka að því að hún dregur örugglega áleggja mikið rafmagn og allur Ísafjarðarbær, og þar sem rafmagnið kannski af skornum skammti og svolítið óreiðanlegt, þá væri þetta svolítið kannski ekki droslega góð hugmynd, ekki hér. Þannig að ég gæti verið sem sagt moodkillerinn á kaffistofunni og sagt nei, þetta ekki góð hugmynd. En sem sagt með svona smá innsæi og að geta reiknað út einfaldar hluti, þá getur maður komast að því hvort hlutir eru mögulegir eða ekki. Þegar maður fær einhver hugmynd, þegar einhver kemur með hugmynd til manns, og maður getur farið jafnvel svo langt að sækjum styrki, sækjum fjármagn til þess að framkvæma stóra hluti þegar maður veit hvort þeir virka eða ekki út frá svona bara einföldum útreikningum á post-it miða, af því að þessar formúlur eru sjúklega öflugar. Tökum smá pásu og eftir 10 mínútur þá ætla ég bara svona að reyna að komast að því nokkurn veginn hvar þið standið í stærðfræði, svo ég sjáu hvar við getum byrjað, og svo segjum við þetta gott. Ok.